มอร์แกนมอร์แกนการดำเนินงานชื่อมะลาบีนะครับมึงหาวิกเลยกูมานี่ Thailand is a land of great ethnic and biological diversity in Southeast Asia. There are more than 40 indigenous groups taking an important part of the country's history and its importance as a member of the world community. This peaceful and collective cultural diversity of Thai society has continued over the years. The past decade has seen the continuing joint efforts of indigenous bodies and networks. Together with government agencies and NGO partners, the aim of public campaigns has been to increase the awareness of Thai and international society and knowledge of the diversity of the indigenous cultural lifestyles. The outcome of this is a recognition of living together peacefully in a multicultural society. However, former policies and development plans have not covered all issues in the areas where the indigenous people live. We still lack of clear policies and measures to promote and protect their rights. This has limited indigenous participation in the development process and the effective integration of local lifestyles and culture. The United Nations Declaration on the Rights of the Indigenous Peoples, UNDRIP, was signed by member nations, including Thailand, in 2007. The implementation of most measures under UNDRIP is the obligation of the signatory countries. The individual nations are expected to accomplish their obligations to respect and protect the human rights of indigenous people. Each of the articles of UNDRIP are linked to the international declaration, treaties, laws, and conventions which are guaranteed by the United Nations and classified in specific conditions, groups, and issues including International Convention on Economic, Social, and Cultural Rights, International Convention on Civil and Political Rights, and International Convention on the Elimination of all forms of racial discrimination. The following promulgation of the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People, UNDRIP, which monitors its actual implementation, became the responsibility of the national governments. In this, the data are collected, indices developed, and a database on indigenous conditions produced. This is done at local, national, and international levels in order to evaluate progress in the implementation of the declaration. The goal of this monitoring and evaluation was the formulation of a flexible evaluation system based on the communities themselves. This will assist the indigenous people to systematically monitor and regulate activities aimed at their rights. More importantly, the tools and methods should be user-friendly and test implementation paradigms and procedures and rights abuse in pilot areas, including Kenya and Cameroon in Africa, Peru and Suriname in South America, and Nepal and Thailand in Asia. ที่สมาคมศูนย์รวมการศึกษาและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาในประเทศไทยหรือสมาคมอิมเปกได้มีการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยชนเผ่าพื้นเมืองหรือ UNDRIP. The Thai partners participating in this include Inter-Mountain Peoples Education and Culture in Thailand Association, Indigenous Peoples Foundation for Education and Environment, Network of Indigenous Peoples in Thailand, monitoring
is conducted in the following areas. The Korean community, Kunte village in Doigeo, Jomtong, Chiang Mai. The Aka and Lahu community of Pagia village in Ta Ko, Mesue, Chiang Rai. The Moglan community of Taptawan in Tungwa, Tagwapa, Panga province. The results of inquiries, records and data collections will form structural indices of the procedures and products. This will reflect the confirmation and evidence of legal instruments and the design of basic institutional expedients necessary to the promotion and protection of human rights. Moreover, this will examine the continuing efforts of the responsible authorities to translate their obligations into the desired human rights outputs as compared to the policies and measures of those responsible under their obligation. The ultimate measure of success will be both individual and satisfactory to the community itself, with improvements in their own indigenous human rights. At any rate, UNDRIP does not rely only on institutional mechanisms in monitoring and regulating the abuse of indigenous human rights, which are normally neither recorded nor mentioned. Such is the situation in many countries, where the condition of indigenous peoples is hidden under national averages of GDP, where they are not included in important development programs, including those directed at Millennium Development Goals. รวมกันตั้งเป็นสภาได้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีจะแก้ปัญหาเดินหน้าไปได้เพราะว่าชนเผ่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเป็นคนไทยส่วนหนึ่งที่สร้างประเทศไทยนี้มาการรวมตัวของคนที่สร้างประเทศไทยได้นี่ก็ถือว่าเป็นที่น่าดีใจวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้ถูกเชิญมาคุยกันบ้างจะได้ทราบรายละเอียดของปฏิญญาชนเผ่าของประเทศไทยนะฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเนี่ยยังไม่ค่อยมองเห็นปฏิญญาอันนี้เวลานี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยจะตอบรับสิ่งเหล่านี้ยังไงกันได้บ้างเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเจ้าหน้าที่ประพฤติปฏิบัติเอาไปดูแลก็จบเรื่องแล้วก็อยู่กับทุกชนเผ่าจะอยู่อย่างมีความสุขครับสชพ.จึงขอเรียกร้องและเสนอดังนี้ 1. ให้รัฐบาลยอมรับและเคารพการมีตัวตนของชนเผ่าพื้นเมืองพร้อมทั้งเร่งดำเนินการให้เกิดผลอย่างรูปธรรมตามปฏิญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง 2. ให้รัฐบาลรับรองร่างพระราชบัญญัติสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยที่สำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคปก.ได้นำเสนอความเห็นและข้อเสนอแนะเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2558 และนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาพระราชบัญญัติของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณาต่อไปครับก็ขอให้ทางคณะที่มาในวันนี้นะครับดำเนินการตามสิทธิของชนเผ่าตามที่ประกาศไว้ในปฏิญญาในสหประชาชาติต่อไปนะครับ